Fyrir nákvæmlega viku greip mig nístandi tilfinning að vakna uppi það að stjórnvöld líta ekki á loforð sem loforð að það sé allt í lagi að svíkja hátíðlegt marg ítrekað kosningaloforð. Rós er rós er rós. Sagði Gertrúd Stein. Og við segjum loforð er loforð er loforð. Og við segjum líka svik eru svik eru svik. Mér finnst graf alvarlegt hvernig ráðamenn hafa í svörum sínum og útskýringum stöðugt afvegaleitt tungumálið. Ráðist inn í samband orðs og merkingar á skítugum skónum, reynt að rjúfa og brengla samband orðs og merkingar. Loforð ekki lengur loforð, viðræðuslit ekki heldur, samanber það sem framkom fyrir nokkrum vikum að orðið strax þýtti í rauninni alls ekki endilega strax nema þegar það hendar. Við erum hér saman komin þjóðfélagsþegnar lýðveldisins Íslands, gamlir, miðaldra, ungir. Við krefjumst þess að fá að kjósa áframhald viðræðuna við Evrópusambandið í guðana bænum engum og sér í lagi fyrir unga fólkið í guðs almáttugs bænum. Þetta einföld krafa. Ef þjóðin skildi ákveða að halda áfram viðræðum þá engin sýnilegur ómöguleiki í framhaldinu. Ef ríkisstjórnin treysti sér ekki til þess að framfylgja þjóðarviljanum þá yrði hún að segja af sér. Og hún yrði að gera það strax og strax ekki teygjanlegt hugtak. Við krefjumst þess einfaldlega að menn standi við orð sín, að efnt verði til marg lofaðrar þjóðaratkvæðagreiðslu áframhald viðræðina, annað andlýðræðislegt, annað svik. Vilja ráðamenn að verði tattóverað í áru þeirra, andlýðræðislegur svikari. Við krefjumst þjóðaratkvæðagreiðslu.